Iya. Mungkin nyo ka nyelam dalam buek awak ni. Iyolah. Ah, sumbek dakek pohon jam. Iyo je, masuak. Rarak. Oh, jadi kalau lah emosi, wak, berarti lah habih silek namonyo, ya, Kak? Ndak buliah. Iya. Ndak buliah sombong. Bek nan punyo kafayah ain sad. Iya. Limo, ah. Iyolah. Ah, lah nan cukup, lah nan serba, nan kuasa, lah mangatahui yang benar. Iya. Ah, nyo limo. Surat Maryam. Jadi, jan lapeh tu Mak Man di nan limo tu, ah. Iya. Oh, lah pandai awak silek, jan kecek awak lah pandai. Oh, iya. Bagak awak, jan kecek awak bagak, ado nan bagak. Iyolah, Kak. Oh, cadiak awak, ado nan cadiak. Iya. Awak mangatahui alam ko ado nan paliang mangatahui. Iyolah. Oh, nan, lah bana awak kato awak, ado nan bana lah. Ah, limo. Iyolah, Kak. Kafayah ain sad. Kafayah ain sad. Iyo, kalau biangka tu ah, syukur jo sabar. Iyolah. Di syukur ko jo sabar. Dapek awak syukur. Iya. Kok dak ado awak sabar. Kini makan sambalado jo syukur lah. Sabar, Pak. Ah, bisuak sambalado syukur, alhamdulillah. Jadi, katiko Buya Angka acok-acok pek ka Guru Rahman lah, acok sobok agak ke lah? Eh, deh, oh, tak. Iyolah. Yang awal yang cari je. Iyolah. Saji agama ya. Di, apo, Azhar. Iya. Ah, syukur. Di kalau syukur awak tanang, iya, sabar awak sanang. Iyolah, Kak. Awak dak emosi, awak sabar. Oh, iko dapek di Tuhan lo syukur. Iyolah. Oh, itu sabar. Jadi kalau sayok lah patah, jan tabang jo lai. Iyolah. Maraok nah, tu Buya Angka. Oh, jadi kalau jo awak batenggang kalau lah sayok patah, Kak? Iyo lah sayok patah. Iyo, Pak. Dak tabang awak lai. Iyolah. Jan tabang jo. Iyolah. Jan dikayuah jo. Iyo. Ha. Maraok nah. Iyolah. Jadi dak tabang patah sayok dak. Iyolah. Jadi main randah kok ka main je lai nah, yo, Kak? Iyo, main randah. Jadi di sinan latakan jiwa pandeka tu sabananyo, yo, Kak. Iyo tapaliaro jiwa, yo, Kak. Sumbayang. Iyo. Sumbayang. Iyolah. Sabar. Sabar. Iyo. Lillahi ta'ala. Iyolah. Allahu Akbar. Kan lurus. Iyo. Lurus dan bandar. Iyo. Lurus katai, lurus kalua, lurus kanan, kiri. Ah, itu Allahu Akbar. Biar siap-siap. Kan banyak urang nan, ilmu urang kan nan siap-siap. Iyolah. Nan pandapek-pandapek tu. Iyolah. Mintaknyo tajuknyo. Iyo. Mintaknyo witirnyo. Ah, kalau pairiang amalan-amalan silek kinari ko banyak ka doa-doa atau ka zikir biaso, Kak? Lah, tu zikir, malam tajud. Iyolah. Zikir, sanang utak awak. Iyolah. Jadi, ketenangan jiwa tu bana nan paralu dijago, nah, yo, Kak? Iyo. Tajud, witir. Ado lah itu lah. Tu kunci. Mintaklah sinan. Mudahlah jalan. Iyolah. Nyo mudah-mudah sajo lah. Ado-ado sajo. Kok rasaki itu ado-ado sajo lah baru. Tampak, iyo kasabaran kecek Kak tadi, kuncinyo. Iyo. Itu syukur. Jadi, lai dak salah. Kini kan sadang digali lo mode sileknyo Buya Angka ko, Kak. Sadang digali lo kini nah dari kampus. Kampus mampicayokan lo ka awak mambuek ensiklopedia silek. Jadi, awak masuak dalam tim itu, Kak. Oh, grup itu. Iya. Kampus ma? Unand. Unand. Iya. Nah, jadi kecek, kesepakatan kini, Kak, jadi minimal dasar-dasarnyo dibuek buku, Kak, supayo jan kahilangan bana generasi-generasi selanjutnyo lah, Kak. Iyo, samo jo adat lah di alam Minangkabau tu. Di rumah kalau sudah kini, tapi dak ado apo. Iyolah. Rumah adat Minangkabau di apo mah? Iyolah, Kak. Kek masajik ah. Minangkabau tu ah. Adat-adat tu ah. Iyo. Inyo gali je tu ah. Nak. Yo, kini urang labiah banyak kapado, namo, kalau istilah apo, teks e, Kak. Dak pandai mancaliak nilai nan tasirek di baliak tu doh, Kek. Ha, sahinggo dak kambangnyo doh, Kek. Ha, padahal urang tuo-tuo ko labiah kapado nan tasirek daripado nan tasurek, Kek. Mungkin se urang lah tahunyo. Iya. Jadi, intinyo kalau awak iyo nak bana-bana nak mamahami silek, iyo hati nan harus dipeliharo kan, yo, Kek? Iyo. Luruih dan bana. Iyo. Luruih dan bana, iyo jo co inyo. Awak indak ado salah. Iyo. Iyo jo je, ha, sinan dimakan. Iyo. Kecuali anda. Iyo, singgo malam muah yo, Kek. Iyo, istadi lo lamo. Iyolah. Dia lah 12, lah sapo dia? 12 tahun lah, pas Senin Kamis. Iyo, dak berhenti deh, Kek. Dari Jawa dia lah. Iyolah. Tajuk malam. Banjir si bengko tahun berapa? Iyo. Jawa. Iyo lah, banyak lo nan paratian nan tuo-tuo, Kek. Ma nan iyo lai tapakai silek dinyo sampai ari tuo segeh-segeh, Kek. Mode Kek Guru Rahman kan dak ado nan ilang sacaro apo. Inyo lah pai takalok se. Iyolah. Di minyak sumbu se. Iyo. Dia dekat itu je segah tu. Iyo. Sati santiang. Iyo. Tu apa, jauh. Oh, kawan tu ampak lah, Kak. Ilmu kamah se ndak tuntuik 32, 75 guru dai. Ha, sampai-sampai ka kinang iyo bangih. Iyolah. Urang ni, urang apo tu. 75 guru. Banyak ngampen buku gede tu lah. Iyo. Tarimo ko jang. Den nan iduik ka den pakai, mati ka den tompang. Ah, itulah lagi dah. Iyo. Nan limo tadi. Iyolah. Cari ayat Quran tak mati diang ke. Iyo. Ado mau utai di karasak tu. Iyo. Dan nan sampai cari. Di baliak Quran semuanyo. Ko duo. Iyo. Tigo. Buat je tafsir nah. Iyo. Awas suruh. Oh, tak ado lai liko tu. Iyo. Kalimo iduik tu. Bisuak lo gagah nah basaroban, bapo, gapai mandeh lo kan satu. Iyo. Sobok simpang dek. Mak, yo. Iduik lah, Mak. Duduak. Itu pun. Iyo. Bah, kok surang. Iyolah. Dia cari. Iyo. Ke satu malam kok surang. Di baliak kitab yo, Kak? Ah, yo itulah, pacik lah. Ah, itulah den pacik. Di den duo sajo. Baraja ciek kalau ngaji tu. Iyolah. Pai ka lauik ka darek, barani karena benar, takut karena salah. Iyolah. Hak, yo hak. Qaulul haq, berkatalah dengan yang benar. Qaulul haq. Kalau duo Pak Rajek tu, iyo. Kalau masturna bisatri kal jamil. Dindinglah aku dengan dinding yang kuat, ya Allah, yang kokoh. Iyo. Kuat kokoh, ha. Ha, minta ka Tuhan. Akhirnyo pangah dek urang tu. Iyolah. Dah jo Tuhan, Tuhan tagak muko, awak tagak balakang lah. Iyolah. Dia kau lawan jo Allah. Iyolah. Dia yang jadi langik jo bumi, wah. Angok-angok dia. Iyo kan. Raja saya tafsir. Iyolah, Kak. Kak malam tu baco tafsir tu baco arati. Atu cari saya nak pandai-pandai. Iyolah. Untuak dipakai dek awak. Iyolah, Kak. Walau nasak lah sama homa, mana tu, pamas datang di wajah tu. Atau secara urang lamo tu dua garih. Iyolah. Dua garih. Ni ndak bisa urang nampak. Iyolah. Tagak sinan je ndak bisa. Mani. Nyo katan lah. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Nabi Muhammad, ayo jago dah, ayo jalan je kan, ayo simbol lah. Ha, nyo lain cadiak Nabi Muhammad, tapi nyo dak nampak Nabi Muhammad. Iyolah. Ha, mato baledang sajo nah. Iyolah. Jalan lain, tapi jalan. Iyo, dak nampak urang lain kan. Ha, nyentar. Pakai, dipakai. Yo. Iyo, itu jalan. Insyaallah, yo. Dan di Ka'bah tu banyak. Yo. Ya Allah. Oleh kengko lanjut usia dan lanjut dengan takwa. Iya. Baa kok indak, ambiaklah engkau yang punya nyawa, ambiaklah. Iya lagi. Di Ka'bah tu. Iyolah. Itu nan Gek mintak nan, Sutan. Iya, itu. Insya Allah, tigo kali den kanai ujian lah. Iya. Dak lulus. Iyolah, insya Allah. Dak tajebak. Amin. Insya Allah. Iko alun lah, iyo lo, lo. Iyolah, Gek. Lo pek banyak lah. Dak bisa awak managak lah. Bakato dengan benar dak bisa. Awak lah nafsu. Iya. Dak diduo geko. Iya. Kalau awak ka apo, agamo kan parem. Diremnyo. Kalau nafsunyo tu dak ka manganyang. Iyolah, Gek. Nafsu kan perhiasan. Iyolah, perhiasan dunia, ya, Gek. Kalau perhiasan, nah lah. Dalam surek Kahfi. Dalam surek Kahfi. Wal banun zinatul hayat. Harato dan anak adalah perhiasan. Iya. Ha, iko ya. Iko perhiasan tu dak mangkabul. Iyolah, Gek. Ma perhiasan. Dak bisa diikat. Dan di sisi Allah nan ka kekal, di sisi engkau akan hancua, ya, Gek. Dak sajalan kan payah. Iya. Taguguik-guguik, Pak. Kalau taguguik-guguik kan dak amuah. Iyolah, Gek. Iyo, iyo, jaleh, iyo, iyo, idak, idak. Iyolah, Gek. Dak sabuah se iyo je dak, ya, Gek. Sampai aku duo. Duo. Kok kami sinakan. Jadi kalau awak sacaro batin, kin bawa, Gek. Kalau awak sacaro memahami langkah, awak, Gek. Kali di sini aja lah. Iyolah. Serah diri. Iyolah, Gek. Boleh, Pak. Tu duo silek Maman lah, tagak tu baco itu sakali. Iyolah. Kalau masuk, masuk, kalau diberi lah. Turun rumah se baco lah itu. Iya. Kalau lo, serah diri, adaknyo kamari nyo boleh malekek. Iyolah, Gek.